Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхолларехь цуьнан хилла йолу дикаллаш йийцинчул тӀаьхьа, леларехь цуьнан хилла йолу дикаллаш йийцинчул тӀаьхьа, Дала цунна делла хилла долу муӀжизаташ, и пайхамар хилар бакъдеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муӀжизаташ дийцинчул тӀаьхьа, Дала къаьсттина цунна делла хилла долу, и кхечарна юкъахь къастош, вазвеш цунна делла хилла долу хӀума дийцинчул тӀаьхьа, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀат кхачаме хилар, кхачамалла долуш хилар дуьйцу шайх Нуруддина кхидӀа долчу декъехь. لقد شهد رب العالمين أحكم الحاكمين بكمال هذه الشريعة وهذا الدين. ХӀокху Ӏаламийн Эла волчу вайн Дала, АллахӀа, хӀуманна сацам бечарна юкъахь уггар дика а, уггар хаза а сацам беш волуш волчу оцу АллахӀа тешалла дина ду хӀара шариӀат а, хӀара дин а кхачамалла долуш хилар. ТӀеоьшуш хӀума доцуша, уггар лакхарча тӀегӀан тӀехь долуша, кхачамалла долуш хилар. وأنزل ذلك على رسوله الأمين. Цо иза иштта хилар, и шен тешалла АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, шен тешаме волчу шен элчанна тӀедоссийна хилла а ду цо иза, ша дина долу и тешалла. ليعلنه في أعظم اجتماع للمسلمين. Бусулбанех уггар доккхачу цхьаьнакхетарехь цуьнга иза дӀакхайкхадайтархьама. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедоссийна хилла ду АллахӀа ша хӀокху динна, хӀокху шариӀатна дина долу тешалла, хӀара уггар кхачаме долу дин ду, уггар кхачаме долу шариӀат ду аьлла. Массо а кхидӀа долчу хьалха хилла долчу шариӀаташна юкъахь. И тешалла цо Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедоссийна хилла ду, и уггар доккха долчу цхьаьнакхетарехь, бусулбанех цхьаьнакхетарехь цуьнга иза дӀакхайкхадайтархьама. ХӀун цхьаьнакхетар хилла иза? هو جمع عرفة في حجة الوداع. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏодикера хьаьж дечу хенахь, Ӏарафатехь уьш гулбелла а болуш, цу меттехь АллахӀана тӀе хӀара шен тешалла, АллахӀа пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара шен тешалла вахьа а доссийна, цуьнга иза нахе дӀакхайкхийта, дӀадовзадайта. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. Тахана ас кхочушдина шуна шун дин, боху АллахӀа. Кхочушдина, кхачаме дина бохург хӀун ду? ТӀеоьшуш хӀума доцуш, уггар диканиг дина, уггар кхачамалла долуш дерг дина, кхочушдина ас шуна шун дин. Сайн ниӀмат, сайн шуна тӀехь ас шуна дан лууш долу и дика а кхочушдина ас шуна, кхачаме дина ас иза а шуна тахана. Цу дийнахь бохург ду иза хӀара аят цунна тӀе дуссучу хенахь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ورضيت لكم الإسلام دينا, бусулба дин шун дин хилийта реза а хилла со. ХӀара аят шозза деара вай хьалха, шозза дийцира вай. И АллахӀа дина долу тешалла хӀун ду? ХӀара дин уггар кхачаме долу дин хиларца АллахӀа дина тешалла ду-кх иза. АллахӀ мила ву? Ӏаламийн Эла ву, хӀара дин делларг ву, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и шариӀат делларг ву. Сацам беш болчарна юкъахь уггар дика, уггар нийса сацам бийриг ву иза. И тоьшалла дан, ахькамул хьакимин цундела аьлла цо. وحسب كل عاقل شهادة الله شهادة. Хьекъал долуш волчунна тоъа декхар ду, тоьаш ду АллахӀа дина долу тоьшалла. Кхидолу тоьшаллаш цо ца лехчи а, хӀара дин, хӀара шариӀат а кхачаме ду, ша кхачаме дина иза, кхачамалла долуш ду иза, шен дика ша кхочушдина шуна тӀехь тахана аьлла, АллахӀа дина долчу тоьшаллица кхачам хила безаш бу хьекъале волчу муьлхха а стагана, зудчунна а. وحسب المسلم ذلك ليعتصم بهذه الشريعة. Бусулба стагана а тоам болуш кхачаме ду АллахӀа дина долу и тоьшалла хӀокху шариӀатах тасавала а, хӀокху шариӀатца ваза а. Дала шен элчанна Мухьаммадна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долчу шариӀатах тасавала а, цунна тӀехь ваза а, цуьнца шен дахар нисдан а. وخصوصا هذه الركائز الآتية من قواعد الإسلام وأصول مقاصده في الحكم والأحكام. Къаьсттина бусулба стаг шеца тасавала дезаш, къаьсттина бусулба стага, зудчо лардан дезаш, лело дезаш долу, тӀехьаваза дезаш долу хӀуманаш ду оцу шариӀат юкъара, хӀара бусулба динан баххашай, уггар яккхий Ӏалашонаш шай лоруш долу, хьекъале долуй, дика долуй, нийса долуй, хӀара хӀинца вай дуьйцур долу хӀуманаш. Дала, субхьанаху ва таӀала, Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долчу оцу кхачаме долчу шариӀат чохь, оцу шариӀата, оцу дина баххаш, коьрта баххаш, уггар коьрта ларалуш долу хӀума даккхий хӀуманаш ду, хӀинца кхидӀа вай дуьйцур дерш, бусулба стага а, зудчо а къаьсттина лардан дезаш долуш, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехьавазарехь лело дезаш долуш, оцу шариӀатца шен дахарехь некъ барца лело дезаш долуш, хӀунда аьлча АллахӀа уггар кхачаме долу дин ду, уггар кхачаме долу шариӀат ду аьлла, тешалла дина долу и долу дела. ХӀун ду и коьрта баххаш шариӀат, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла долу шариӀата, бусалба дина коьрта баххаш хӀун ду, хьекъале долу бахьанаш хӀун ду, коьрта Ӏалашонаш хӀун ю оцу дина? Аьлча вай: إن الأصل الأول والمقصد الأساسي للإسلام هو الإيمان والاعتقاد أنه لا إله إلا الله. Уггар дуьххьарлера бух, бусалба дин дуьххьарлера бух, ислама, бусалба дина уггар коьрта Ӏалашо иза вай тешар а ду, вай тешам хилар а ду, АллахӀ воцург кхин цхьа а шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела вац аьлла. АллахӀ воцург кхин цхьа а бакъ волу Дела вац аьлла, вай тешар ду иза. Иза бусалба дина уггар хьалхара бух бу, дуьххьара бух бу, и дерриге дин шена тӀехь лаьтташ болу бух бу иза. Бусалба дина коьрта Ӏалашо а ю иза. Бусалба дин АллахӀа, яра шариӀата, яра бусалба дина нахана далара Ӏалашо а ю иза. Адамаш шен дуьхьа кхоллара Ӏалашо а ю иза. الإيمان والاعتقاد أنه لا إله إلا الله توحيدا خالصا من كل شائبة شرك أو تشبيه لله بخلقه. АллахӀ воцург кхин бакъ волу цхьа а Дела вац аьлла вай тешар ду иза, ширка, Делаца накъост вара цхьа а шех отталуш хӀума а доцуш, хьакхалуш хӀума а доцуш, и бехдеш долу, и Дела цхьаъ варра, и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош, цуьнан маьӀна бехдеш, талхош долу, Делаца накъост вара цхьа а хӀума а ца хилийтуш, иза а ца кхетийтуш цуьнца цхьаьна, бусалба стаг шен даг чу, я шен леларца, я шен тешарца и хӀума а ца даийтуш цу тӀе, и дохор долу, и галдоккхур долу, цуьнан цӀаналла бехйийр йолу, оцу дешнийн цӀаналла бехйийр йолу ширкай я Делаца накъост варай и хӀума а ца даийтуш цуьнца, я Дела шен кхолларх тарвийр волу хӀума а ца даийтуш цу юккъе. Дала ша кхоьллина долчу шен кхолларх АллахӀ тарвийр волу хӀума а ца даийтуш цу юккъе. ХӀунда аьлча АллахӀ воцург кхин бакъ волу Дела вац, АллахӀ санна кхин Дела ваа вац, цунна цхьанна бен Ӏибадат дан хьакъ дац, иза бен кхоллархо вац, цуьнах тера цхьа а хӀума а дац аьлча, уьш дерриге цхьа маьӀна долуш, цхьаъ вукхунах схьадолуш долу дешнаш ду уьш. АллахӀ воцучунна кхечунна цхьанна а Ӏибадат дан хьакъ дац, АллахӀ воцург кхин цхьа а кхоллархо вац, АллахӀах цхьа а хӀума тера дац аьлча, и кхо маьӀна, и Дела цхьаъ варехь хьийзаш долу, я и Дела цхьаъ вар, и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош шена гонахьа хьийзаш долу и кхо маьӀна, уьш дерриге цхьаъ вукхунах схьадолуш долуш, цхьатера маьӀна а долуш, хада йиш йоцуш вовшех иштта долу маьӀнеш ду уьш. АллахӀ воцучунна кхечунна Ӏибадат дан цхьа а хьакъ вац, АллахӀ воцург кхин цхьа а хьакъ вац шена Ӏибадат дан, АллахӀ воцург кхин цхьа а кхоллархо вац, АллахӀ шен кхолларх цхьанне хӀуманах тера а вац, бохуш долу и кхо маьӀна. И бусулба стага и кхо маьӀна лардеш лело дезаш ду и ла илаха иллаллахӀ бохуш долу дош. И кхо маьӀна галдоккхуш долу, я оцу кхаа маьӀний тӀера ша воккхуш долу хӀума шегара дала а ца далойтуш. Иза бусулба дина, окху шариӀата уггар коьрта Ӏалашо ю, уггар дуьххьарлера бух бу. Массо а хӀума а цу тӀе доьгӀна ду. Дела цхьаъ варна тӀе доьгӀна ду иза. Оцу кхаа маьӀница цхьаьний. وهو سبحانه واحد في أفعاله. АллахӀах тешар бохуш долчунна коьрта долу маьӀнаш дуьйцуш ву иза тӀаккха, и шен коьрта бух ларалуш долу АллахӀах тешар, АллахӀ воцург кхин бакъ волу Дела вац бохуш долчух тешар. Делаца накъост варх ларвала а веза иштта тешар долуш волу стаг, бусулба волу стаг. АллахӀ шен кхолларх цхьана хӀуманах тарварх ларвала а веза иза. Хаа а деза цунна, и АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, ша деш долчу хӀумангахьа, ша санна и хӀума деш кхин цхьа а воцуш вуй. Цо деш долу хӀума кхечо цунах тера цхьаммо деш доций, واحد في أفعاله аьлчи, и ша цхьаъ ву и шен болх лелош верг. Цуьнца цхьаьна кхин цхьа а вац и болх лелош верг. Я иштта болх беш верг, рицкъ луш верг АллахӀ бен вац, кхоллархо верг АллахӀ бен вац. Адам далойтуш верг, адам дендеш верг, цунна чу са кхоллойтуш верг АллахӀ бен вац. Дерриге а хӀума а лелош верг, я дуьне, Ӏалам, Стигланаш, латтанаш, малайкаш, жинаш, адамаш, царна юкъахь мел долу хӀума а, цу чохь мел долу хӀума а лелош верг АллахӀ бен вац. Цуьнца, цуьнан гӀуллакхехь, цу балхахь цхьа а накъост вац цуьнца. ХӀунда аьлча кхоллархо АллахӀ бен вац, элира вай. Кхоллархо и бен ца хилча, паччахь и бен вац, и массо а хӀума лелош верг и бен вац, рицкъ луш верг и бен вац, дола дийриг и бен вац, хьожуш верг и бен вац, хӀума хилуьйтуш верг и бен вац, ца хилуьйтуш верг и бен вац. И маьӀна ду цуьнан, кхоллархо АллахӀ бен вац бохучух схьадолуш дерг. هو الفعال لما يريد. Шена луург дийриг ву иза. АллахӀ субхьанаху ва таӀала шена луург дийриг ву иза. لا رب, цхьа а эла а вац хӀокху Ӏаламийн дерригений, цу чохь долчу хӀуманашна а, царна юкъахь долчу хӀуманашна а. ولا مدبر, и гӀуллакх лелош верг а вац цхьа а, سواه, и воцург. ХӀокху Ӏаламийн дерригений, стигланий, латтаний, царна юкъахь долчеран а, цу чохь долчеран а массо а Делан кхолларан цхьа а эла вац и воцург. Церан гӀуллакх лелош верг а вац и АллахӀ воцург кхин цхьа а. Массо а хӀума лелош верг, массо а хӀума кхуллуш верг, массо а хӀуманна эла верг, массо а хӀума шен долахь долуш верг и АллахӀ ву. Иштта и маьӀнеш ду и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долчу дешан чохь долу маьӀнеш. Ла илахӀа иллаллахӀ вай аьлча, АллахӀ воцург кхин Дела вац вай аьлча, хӀун маьӀна ду цуьнан? ХӀун ду цу оцу дешнаш шена чулоцуш дерг аьлча, и коьрта долу маьӀнаш, и маьӀнаш ду, хӀинца вай дийцина долу маьӀнаш ду цуьнца дерг. Оцу дашца дерг. Оцу маьӀнеш тӀера воха ца вухуш хила везаш ву бусулба стаг а, бусулба зуда а. И маьӀнеш лардан деза дела, царна тӀехь ойла ян еза дела, къобалдеш хила дац и маьӀнеш, и ла илахӀа иллаллахӀ алар бохуш долу дош а, керста наха хьалха Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, и ала цаьрга аьлча, хӀунда аьлча и дош аьлчахьана дӀадолуш хила дац иза, оцу дешан маьӀна а хила ду цигахь лардан дезаш дерг. И дешан маьӀна лардар вай аьлча, оцу цӀунашна а, жаӀаршна а Ӏибадат дар Ӏаддита дезаш хила ду цара. ХӀунда аьлча, АллахӀ воцург рицкъ луш кхин цхьа а вац вай аьлча, АллахӀ воцург Дела вац, АллахӀ воцург эла вац, АллахӀ воцург кхоллархо вац. АллахӀ ша цхьаъ ву шен болх лелош верг, шен гӀуллакх лелош верг, цуьнца цхьаьна кхин цхьа а вац, АллахӀах тера кхин цхьа а вац вай аьлча, оцу цӀунаша а, оцу жаӀарша а рицкъ луш дац, цара цхьанна а гечдеш дац, цара цхьа а ялсамане вахуьйтуш вац, цара цхьа а АллахӀан герга вуьгуш вац, я цунна гена воккхуш вац. Я уьш цуьнца Деле хила хьакъ долуш бац, хӀунда аьлча АллахӀах тера цхьа а хӀума а дац, я цуьнах тардала йиш йолуш цхьа а хӀума а дац. Бохуш долу маьӀна ма ду, и дерриге чу ма лоцу, тӀаккха уьш Ӏадбита безаш хилла церан. Уьш Ӏадбита шайна ца луу дела, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош тӀелоцуш ца хилла цара, хӀунда аьлча оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долчу дашна чохь хӀинца вай дийцина долу маьӀнеш долу дела. И маьӀнеш ахь къобалдичи, цаьрца Ӏамал ян а ма еза. И маьӀнеш ахь къобалдина, хьо цаьрца Ӏамал еш вацахь, тӀаккха даг чохь цхьаъ долуш, гучохь важа долуш верг хуьлу иза. وأن محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله. Бусулба динан коьрта бух, бусулба динан уггар йоккха Ӏалашо тешар ду, элира вай. АллахӀ воцург кхин бакъволу Дела вац аьлла, цуьнца хӀоттаделла долу цуьнан шолгӀа дакъа а ду, вай ла илахӀа иллаллахӀ аларе терра, Мухьаммадун расулуллахӀ вай олуш долу. И шиъ цхьаъ долуш санна ду. Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ олу. АллахӀ воцург кхин Дела а вац, бакъволу Дела. Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча а ву. Оцу шина хӀуманах вай тешар ду иза. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. И тешалла даим, и калимату тавхьид олуш дерг, и тешалла даим цхьаьна догӀуш ду. ХӀоттаделла догӀуш ду и шиъ. Нагахь санна Мухьаммадун расулуллахӀ бохург ду, Мухьаммад АллахӀан элча ву аьлла тешар, иштта кхетам хилар, иштта тешар хилар бохург ду иза. Иза цхьа бух бу иза. АллахӀ воцург кхин Дела вац, Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча а ву аьлла тешар, иза цхьа бух бу. АллахӀах тешарх лаьцна дерг, цу юкъадогӀуш долу маьӀнеш, АллахӀ воцург кхин Дела вац бохуш долчу юкъадогӀуш дерг хӀун ду вай дийцира, ткъа Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча ву бохуш долчун маьӀна хӀун ду? И элча хиларх тешар а ду, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хиларх тешар а ду, цо деана дерг дерриге Делера хиларх тешар а ду, цунна тӀаьхьавазар а ду, и къобалдар а ду, и лелор а ду. Цундела боху шайх Нуруддина: «بعثه الله للعالمين أجمعين إلى يوم الدين». Къематде кхаччалц массо а Ӏаламашна, массарна а цхьатерра адамашна а, жинашна а, къаьмнашна а, тайпанашна а, массарна а цхьатерра ваийтина хиларх тешар ду иза, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала царна иза ваийтина хилча, и ваийтина ву бохург хӀун ду? Дала ваийтина ву бохург хӀун ду? Царна и Дала ваийтина хилча, цхьа декхар тӀедиллина ваийтина ву иза Дала, оцу адамашка цо бохург дайта. Дала бохург цуьнга дӀакхачадайта оцу нахе, оцу адамашка, тӀаккха и цо дӀакхачош долу Дала бохург цу адамаша, оцу наха и тӀе а лаьцна, цара цо бохург дар. Ткъа Дала вайга пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хила, цунна тӀаьхьадаза ша ваийтина волчу элчано бохург де бохуш хилча, цунна а тӀаьхьадазар, цо бохург дар. Иштта и маьӀнаш ду оцу шина дешан. Юха а вай тӀаккха дац деш аьлча, бусулба дин дуьххьара бух а, уггар коьрта Ӏалашо вай тешаш хилар ду, АллахӀ воцург кхин Дела а вац, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан элча а ву аьлла. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долу дешнаш ду уьш, и дош ду иза. Бусулба динан коьрта бух бу иза, юха а коьрта Ӏалашо а ю иза. ШариӀатан коьрта бух бу иза, коьрта Ӏалашо а ю иза. ХӀинца вай дийцина долчу оцу маьӀнашца цхьаьний, оцу дешнех тешар. Тешча Ӏамале долу иза. Беш болчу балхе долу иза, дахаре долу иза тешча, даг чохь дуьсе ца Ӏа иза. ХӀара хӀума дан мегаш дац аьлла тешаш волчу сайна луург ца леладо ас. Дика хила веза аьлла тешаш волчу вон ца хуьлу со. И тешар бохург даг чохь долчу тешарца цхьаьний юха билгалонаш хилла, Ӏамалшца гучудала а дезаш ду иза. Иштта и маьӀна а ду цуьнан. Вай шайх Нуруддинца доьшуш хилла долчу Сахьихьул Бухари тӀехь имам Бухарис Китабул Ийман дуьйцучу хенахь дуккха а Ӏамалш ялийна-кх цу юкъахь. Ийман ду, тешар ду дуьйцуш дерг. А имам Бухарис цу юкъахь ялош ерг, оцу ийманах лаьцна долчу дакъан юкъахь ялош ерг дуккха а Ӏамалш юьйцуш долу хьадисаш ду. А шайх Нуруддина ша яздина долчу жайни тӀехь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазар ийманах ду аьлла ду-кх иза. Жима жайна цо яздина долчу. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьавазар ийманах ду, тешарх ду иза. Пайхамарна тӀаьхьавазар ахь деш долу хӀума ма ду иза. Хьайн дахарехь ахь даим бохург санна, чохь, арахь, вуьжуш, гӀоттуш, яа хӀума юуш, массо а хӀума дечу хенахь хьо пайхамарна тӀаьхьавозуш хилар ахь лелош долу, ахь деш долу хӀума ду иза. Иза ийманах ду. Иза хьо тешарх ду. Ийман бохург тешар ду. Тешар даг чохь ду. ТӀаккха Ӏамалшкахь маттаца гучудолуш ду иза, даг чохь дерг. وهناك أركان للإيمان والإسلام وشعب. Оцу тешаран а, юха АллахӀана Ӏамалца муьтӀахь хиларан а бохуш долчунна, хӀинца ийманний, исламмий вай аьлча, ийман аьлча даг чохь долу тешар бохург хуьлу иза. Ислам вай аьлча и тешар еш йолчу Ӏамалшца гучудалар хуьлу иза. АллахӀана муьтӀахь хиларца. И тешар шен дахарехь цо лелорца, шен даг чохь дерг шен леларца цо гучудаккхарца. Оцу иймана, оцу ислама, оцу даг чохь долчунна, оцу дегӀаца еш йолчу Ӏамалий, цаьршинна баххаш ду аркан, я рукн олу цунах, бӀогӀам я гӀортор эр ду вай. Ийман гӀортораш тӀедоьгӀна ду, ислам цхьана гӀортораш тӀедоьгӀна ду. Оцу гӀорторех цхьа гӀортор хьан яцахь, и гӀишло хьан юхур йолуш ю. Хир йолуш яц хьан иза. Оцу шинне а гӀортораш ю, генаш а ду. Я дитт вай и лерича, ийман вай дитт леричи, ислам вай цхьа дитт лерича. И арканаш бохург, и гӀортораш бохург орамаш лорур ду вай, и дитт шена тӀехь лаьтташ долу. Ткъа генаш аьлча, дӀасадахана долу генаш лорур ду вай, кхидӀа долу хӀуманаш. Оцу генашца хазлуш, кечлуш ду и дитт тӀаккха. И генаш ца хилча, иштта цхьа дечиг бен хир яц иза, еккъа орамаш хир ду, чохь са а хир ду, цунна дийна а хир ду иза. И генаш вай оцу дитт хедайна дӀадаьхча, цхьа дечиг хир ю-кх иза лаьтташ. И генаш цу тӀехь хилча, цара заза а даьккхича, хаза дитт хир ду иза стоьмаш луш долуш. Шен хьахуьлуш, хьабовлуш стоьмаш болуш. Иштта ду ийманах хӀора а, исламах хӀора а. Ислама а шен орамаш ду, шен гӀортораш ю, шен генаш ду. ТӀехь заза а доккхуш, юха оцу зазех стоьмаш хуьлуш. Бусулба дина а, я ислама а, ислам бохучунна а, дегӀаца лелош долчунна а, иштта орамаш ду, я гӀортораш ю, тӀаккха генаш ду, шайна тӀехь заза долуш долуш, стоьмаш хьахуьлуш болуш. Зазадалар вай аьлча, ахь суннат долу хӀуманаш совнах мел леладо, дукха мел леладо, уьш парз дацахь, уьш орамашца доьзна дерг дацахь, уьш гӀортораш йолу ваджибаш уьш дацахь, суннат дерш ахь алсам мел леладо, гӀиллакхца доьзна долу хӀуманаш ахь алсам мел леладо, и хаза доккхуш долу заза санна хуьлу иза тӀаккха, и дитт. Хьан бусулбалла и санна хуьлу иза. ТӀаккха и заза дӀадаьлча, стом латабо-кх оцу дитте. И стом хьаоьций, цуьнах пайда оьцу, адамаша а оьцу, акхароша а оьцу, кхечара а оьцу, дуккха а пайда хуьлу цуьнах. И стом хьуна ахь иштта лелош долчу оцу дерриге хӀуманах хуьлуш болу пайда санна хир бу вай, иштта лорур бу вай. Кхетаме хилийта, масала девзаш хилийта. Цундела боху шайх Нуруддина: «وهناك أركان للإيمان والإسلام وشعب». Оцу иймана а, даг чохь долчу тешара а, ислама а, дегӀан меженаш еш йолчу Ӏамалийн арканаш ду, гӀортораш ю, я орамаш а ду, баххаш а ду, генаш а ду. «فرائض وسنن». Цаьршинна шинне а, хӀоранне а парз долу, ваджиб долу, ца хилча ца довлуш долу хӀуманаш ду, я орамаш а, я гӀортораш санна дерш а, я коьрта генаш санна дерш а, суннат долу хӀуманаш ду, дича мелехь долу. ТӀе гӀаш латадойтуш а, заза даккхуьйтуш а долу хӀуманаш ду уьш оцу диттан тӀе. «بينها لنا كتاب الله وشرحها رسول الله صلى الله عليه وسلم». И хӀора хӀума вайна АллахӀа жайно, Къуръано билгалдина довзийтина а ду. АллахӀан элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннато маьӀна дина, массо а хӀума а маьӀна дина, хӀора а ша-ша доккхуш вахьдиллина а ду. Оцу Къуръан тӀехь долчун Дала довзийтинчунна маьӀна а дина, шархь а дина, вахьдиллина а ду иза вай. И хӀора хӀинца вай дийцина долу хӀума. Вай хӀинца дуьйцуш дерг хӀун ду, юха а карладаккха вай. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀат кхачамалла долуш хилар ду вай дуьйцуш дерг. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀат дуьйцуш ду вай, Дала цунна делла долу дин дуьйцуш ду вай. Оцу дина коьрта бух хӀун бара а дийцира вай, дуьххьара и дин кхачаме хилар дийцира вай, кхачамалла, совершенство йолуш, совершенно хилар дийцира вай, дуьххьара Дала цунна ша цунна тешалла дина хилар а дийцира вай. ТӀаккха оцу дин коьрта Ӏалашо хӀун ю, оцу дин баххаш хӀун ду, я оцу дин Ӏалашонаш хӀун ю, оцу дин баххаш хӀун ду дуьйцуш дара вай. И коьрта Ӏалашо, коьрта бух цуьнан «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله» бохург ду элира вай. Дела цхьаъ варрай, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ варрай. Иза Делан элча ву аьлла, тешар ду элира вай, даг чохь долу. КхидӀа оцу шариӀата баххех, бусулба дина баххех а, цуьнан Ӏалашонех а долу хӀуманаш дуьйцуш ду вай. Иза ийман а ду, и тешар бохуш долу, ислам а ду иза. Цаьршинна шинне а парз долу хӀуманаш ду, суннат долу хӀуманаш а ду, баххаш ларалуш, орамаш ларалуш, гӀортораш ларалуш долу хӀуманаш а ду, уьш дацахьа, и дитт дехар доцуш. И гӀишло юхур йолуш, и баххаш, орамаш дацахь, гӀортораш ца хилахь. Суннат долу хӀуманаш а ду. И суннат долу хӀуманаш дацахь, и гӀишло чекх мох хьоькхуш, кор доцуш долу, цхьа а неӀ кор доцуш йолу гӀишло муха хир яра, иза пенаш доцуш дина долу, еккъа гӀортораш хилла. Цуьнах гӀишло, цхьа хьалийна йолу гӀишло ю, иза чохь адам Ӏа аьтту боцуш цхьа иштта йолу хир яра, иза гӀишло-м хир яра, иза гӀишло ю аьлла цӀе-м хир яра цуьнан. Дитт муха хир дара, и го баьккхина долу и генаш хедайна дӀа а даьхна, деккъа цхьа дечиг вай цуьнан йиттича, иштта хуьлу и суннат долу хӀуманаш дацахь. Оцу хӀора долчуьнца, ийманах долчуьнца, исламах долчуьнца. И гӀортораш, и парз долу хӀуманаш, и ваджиб долу хӀуманаш, тешарехь вай ца тешна ца довлуш долу, вай декхар долу хӀуманаш а, тешна дика долу хӀуманаш, бусулба дин лелорехь я ислам лелорехьа ца хилча ца довлуш долу хӀуманаш а, лелайча дика долу суннат долу хӀуманаш а АллахӀа шен Къуръан тӀехь, шен жайни тӀехь довзийтина а ду, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехьа цуьнан маьӀна дина, билгалдаьккхина, охьадиллина а ду иза. أما أركان الإيمان, ийман арканаш, ийман гӀортораш, ийман орамех лаьцна вай дийцичи, уьш хӀун ду аьлчи, فهي كما جمعها حديث جبريل. Жабраил малайка пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе а деана, ийманах лаьцна дийцахь суна аьлла хаттар дичи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп луш аьлла долчу оцу дешнашкахьа, я оцу дешнаша гулдина долу хӀуманаш ду уьш, ийман баххаш, тешар баххаш, вера бохуш долчу хӀуманан баххаш, орамаш, гӀортораш ларалуш долу хӀуманаш ду уьш. أن تؤمن بالله, аьлла цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо АллахӀах тешар ду иза аьлла. АллахӀах тешар бохуш дерг дийцира-кх вай жима хьалхо хӀун ду. وملائكته, хьо цуьнан малайкех а тешар ду иза, وكتبه, хьо цуьнан жайнех а тешар ду иза, ورسله, хьо цуьнан элчанех а тешар ду иза, واليوم الآخر, тӀаьххьарчу дийнах хьо тешар ду иза, къематде бохург ду иза, гӀовттор хиларх бохург ду иза, эхартах тешар бохург ду иза. وتؤمن بالقدر, Делан кхелах хьо тешар а ду иза, Дала массо а хӀума билгалдаьккхина, хӀоттийна, Делан кхелаца хуьлуш хилар дерриге, خيره وشره, хуьлийла иза дика я вон, хуьлуш долу хӀума и дика делахь, и вон делахь, Делан кхелаца лелаш хилар а ду иза. Я оцунах хьо тешар а ду иза. И ялх хӀума ду Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман бохучунна баххаш ду аьлла билгалдина дерг, орамаш ду аьлла билгалдина дерг. Оцу ялханнах цхьаъ адамца дацахь, Иза ийман долуш адам ца хуьлу, я Делах тешаш долу, хӀинца вай аьлча, верующий адам ца хуьлу иза. Цу ялханах цхьаъ дацахь. Малайкех бусулба стаг тешаш вацахь, бусулба ца хуьлу иза. Эхартах бусулба стаг тешаш вацахь, гӀовттор хиларх адамаш. Бекхам хирг хиларх цигахь, ялсамане, жоьжахати хиларх бохуш долчух и тешаш вацахь, бусулба ца хуьлу иза. Делан элчанех, Дала элчанаш бахкийтина хиларх, элчанаш цуьнан хиларх, уьш хилла хиларх и тешаш вацахь, бусулба ца хуьлу иза. Дала массо а хӀума а, дика дерг, вон дерг шен кхелаца хилийтуш хиларх тешаш и вацахь, бусулба ца хуьлу иза. АллахӀах тешаш и вацахь, бусулба ца хуьлу иза. Делан жайнех тешаш и вацахь а, бусулба ца хуьлу иза. Уьш ша оцу ийманан баххаш ду, коьрта ларалуш долу хӀуманаш ду. Суннат долу хӀуманаш ду цу юкъахь тешча дика долуш долу. Тешар ваджиб ду аьлла хӀоранна а хаа дезаш ду, ца хиъча ца долуш ду аьлла хӀуманаш доцуш, тешча дика лоруш долу хӀуманех ду, масала, и эхартахь хир долу, тайп-тайпана долу, дийцина долу хӀуманех тешар, масала. Иштта токхахь лаьттар хилар, тӀаккха дӀога гӀур хилар, тӀаккха суьртан тӀай тӀехула девр хилар, тӀаккха иштта хӀара хир хилар, важа хир хилар бохуш, дуккха а оцу эхартахь хир долу дийцина долчу оцу кегий долчу хӀуманех подробносташ эр ду-кх вай. Церах тешар, уьш суннат ларалуш долу хӀуманаш ду. И хӀуманаш довза а ца девзаш, и хӀуманаш хаа а ца хууш цхьаъ адам, бусулба стаг валар нисделчи, эхартах теша а тешаш, ялсамане, жоьжахати хир юй хууш, Дала адамаш гӀиттор долуш дуй хууш, царна хьесап дийр долуш дуй хууш адам, и тешам болуш, и важа йолу подробносташ йовза а ца йовзуш адам делчи, иза керста ду олийла долуш дац. Иза бусулба а долуш, шен Дала тӀедожийна долу тешарх тешаш долуш делла хуьлуш ду и адам. И важа йолу и подробносташ, и важа долу и хӀуманаш, хӀора а ша-ша доккхуш дийцина долу хӀуманаш, уьш ша Ӏамийча а, девзича а, тешча а дика долу хӀуманаш ду, ийман совдоккху хӀуманаш ду уьш, тешар совдоккху хӀуманаш ду уьш. Масал вай далийчи, Делан кхелах тешар бохучуьнца вай масал далийчи, массо а хӀума а хуьлуш дерг Дала хӀоттийна, Дала билгалдина, Дала яздина хуьлуш дуй тешар ду, тӀаккха и яздар маса декъехь ду бохуш долчух тешаррий, и яздар юха охьадоссочу хенахь малайкаш муьлхачу стигална тӀе маца муха доссадо бохучух тешаррий, хӀора шарахь а хуьлуш долу билгалдаккхаррий, кхеллай бохуш долчух тешаррий, и санна дерш уьш ша тешча дика долуш долу хӀуманаш ду уьш. ХӀора адамана ца хиъча, ца девзичи, и стаг бусулба ца хуьлуш долу хӀуманаш дац уьш. Дукхах болчу нахана дукха хьолахь девзаш хуьлуш дац уьш, Ӏилма даржар кӀезиг долчу меттехь. وأما أركان الإسلام فهي كما في الحديث. ХӀинца вай дийцинарш ийман арканаш дара, тешар арканаш дара, уьш даг чохь долчун. А и даг чохь дерг Ӏамалшка далар хӀун ду? ДегӀан меженашца Ӏамал яр, ислам аьлча, Аллахьан муьтӀахь хилар боху маьӀна ду цуьнан. ДегӀан меженашца деш йолчу Ӏамалийн баххаш ду, ислам бохучунна баххаш ду, арканаш ду, я орамаш ду, я гӀортораш ю, хьадисехь гулйина йолу. ХӀара хьадис оцу АрбаӀин Навави юкъахь ду иза: أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ДегӀан меженашца деш йолу Ӏамал ма бахий вай, ахь тешалла дар ду иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ислам хӀун ду аьлча, иза ахь тешалла дар ду, Аллахь воцург кхин Дела а вац аьлла, Мухьаммад а Аллахьан элча а ву аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза маттаца ахь тешалла дар ду иза. Тешалла дар ду бохург хӀун ду, маттаца ахь и дешнаш схьаалар ду иза, мукӀарло дар ду иза ахь маттаца. ДегӀан меженашца еш йолу Ӏамал хуьлу-кх иза тӀаккха. وتقيم الصلاة, ламаз дар а ду иза ахь, وتؤتي الزكاة, закат далар а ду иза ахь, закат дала хьакъ долуш, оццул даьхни долуш хьо велахь. وتصوم رمضان, мархи баттахь марха кхабар а ду иза ахь, وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا, нагахь санна хьайн ваха ницкъ кхачахь хьо хьаьж дан вахар а ду иза. Даг чохь долу и тешар хьайн Ӏамалшка доккхучу хенахь ахь еш йолу уггар коьрта пхи Ӏамал и ю, Дала тӀейожийна йолу, парз дина йолу. هذه فرائض فرضها الله في العقيدة. ХӀара хӀинца вай хьахийнарш Аллахьа тӀеэгийна парз долу, ца хиъча ца довлуш, ца девзича ца довлуш долу хӀуманаш дара Ӏакъидатехь, тешарехь я кхетамехь. وفرائض في العمل بين العبد وربه تبارك وتعالى. Ӏамалехь, и шен тешар адамо Ӏамалехь гучудаккхарца, шен дегӀаца гучудаккхарца а доьзна долу, парз долу хӀуманаш дара уьш хӀинца вай дийцинарш. Ца дича ца довлуш долу, ахь ца дича хьуна къа хуьлуш долу хӀуманаш дара уьш. И шиъ а хӀума, и Ӏакъидатехь дерг а, и Ӏамалехь дерг а, и тешарехь, кхетамехь дерг а, юха и гучудаккхарехь, дегӀаца меженехь дерг а, адаманай а, лайнай а, Делан лайнай а, цуьнан элан, цуьнан Даллай юкъахь долчу хӀуманца доьзна дерг ду. Цунна юкъахь ду иза. И хьаьж дар, и закат далар, и марха кхабар, и Тешалла дар АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлла, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан пайхамар ву аьлла. И важа долу тешар иза дерриге, къаьсттина адамана а, цуьнан Делана а юкъахь долу хӀума ду, цуьнца доьзна долу хӀума ду иза. Бакъду, закатехь нехан хьакъ ду, миска нехан хьакъ ду закатехь. Делахь кхузахь лууш дерг хӀун ду, Дала тӀеэгина долу коьрта персаш ду уьш, дукхахьолахь нахаца доьзна доцуш, адамашна юкъахь лелош долчу хӀуманашца Дала хӀиттийна долу персаш дац уьш. АллахӀана я адамана юкъахь долу персаш ду уьш цо хӀиттийна долу. Ткъа кхидӀа дуьйцур дерг адамашна юкъахь лело дезаш долу парзаш ду Дала хӀиттийна долу. Адамашна юкъахь ца лелийча, цара вовшашна юкъахь лелош йолчу юкъаметтигехь ца лелийча ца довлуш долу бусалба дино, окху шариӀато тӀеэгина долу декхарш ду кхидӀа вай дуьйцур дерш. Цундела аьлла шайх Нуруддина: «بين العبد وربه تبارك وتعالى». Лекха а волчу, беркате а волчу АллахӀана я цуьнан лайна юкъахь долу хӀуманаш дара хӀинццалц цхьа вай дийцинарг. КхидӀа дуьйцур дерг адамашна шаьш вовшашлахь лелош йолчу юкъаметтиг тӀехь Дала царна тӀеэгина, парз дина, ваджиб дина долу хӀуманаш ду, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша делла долчу шариӀатехь даийтина долу. «وهناك فرائض فرضها في المال». Даьхнина АллахӀа тӀеэгина парзаш ду, ваджиб долу хӀуманаш ду. ХӀинца вай хьалха дийцинарш санна, ахь уьш кхочуш ца дичи, ца лелайчи, хьо къилахь хуьлуш. «تتلخص مهماتها في فريضة الزكاة». Цу юкъера коьрта дерг вай, коьрта долчуьнга вай хьовсичи, и коьрта дерг вай доцца дийцичи, иза закат далар ду. Закат далар и дӀахьажо деза меттигаш шай ю. Даьхнина Дала тӀеэгина долу парзаш дуй уьш. Закат далар, и закат дӀахьажо деза меттигаш шай. «وإباحة التجارة وطرق الكسب المشروعة». Цу юкъадогӀуш ду, Дала и коьрта даьхница доьзна долчу, хӀиттийна долчу оцу низамашкахь, шариӀатехь хӀиттийна долчу оцу низамаш юкъе, оцу ваджибаш юкъадогӀуш ду. Йохка-эцар лело магоррай, Дала хьанал дина долчу кепара рицкъ даккхаррай, рицкъ лахаррай. Иза бусалба динехь я Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долчу шариӀатехь даьхница доьзна долчу коьрта баххашна юкъадогӀуш долу хӀуманаш ду хӀинца вай дуьйцург. Закат даларрай, ваджиб долу хӀума ду иза. Йохка-эцар лело магоррай бусалба нахана. Хьанал долчу кепара, шен цхьа а хьарам хӀума доцучу кепара рицкъ даккха Дала магоррай. Мегна ца Ӏаш, тӀедужуш декхар хуьлуш а ду иза, и рицкъ даккхар. Дуккха а хьелашкахь. Декхар хила тӀедужуш а ду иза, хьанал рицкъ даккхар къаьсттина. «وتحريم الربا», оцу декхарца я даьхница доьзна долу шариӀато хӀиттийна долчу низамех ду, я декхарех ду, я ваджибех ду риба хьарам дар. Са оьцуш декхар далар. Айхьа делла долчу декхар тӀера и юхадерзочу хенахь кхин совнах цу тӀе са оьцуш, совнах тӀе ахча а доккхуш декхар далар. Риба олу цунах. Иза Дала хьарам дина долчу хӀуманех ду, даьхница доьзна долчу гӀуллакхашна юкъахь. «والسرقة», хӀума лачкъор Дала хьарам дина долчу хӀуманех ду. «وأكل أموال الناس بالباطل», нехан даьхний, адамийн даьхний харцонца даар, харцонца иза шена хилийтар, иза схьадаккхар, иза а Дала хьарам дина долчу хӀуманех ду. Нехан даьхний харцонца даар бохуш долчун маьӀна хӀун ду? «وهو كل وسيلة غير مشروعة». Мегаш доцуш болу даьхний хилийта тӀебуьгуш болу некъ бу иза. Ахь хьайн даьхний хилийта, рицкъ даккха, я рицкъ хьайн хилийта, и даьхний хьайн дола далийта, ахь лелош болу муьлхха а мегаш боцуш болу некъ бу иза. Нехан даьхний харцонца даар бохуш, Къуръан тӀехь деана долчу оцу аятехь лууш дерг. Хьарам дина дерг Дала. «وهناك فرائض للمجتمع». Дала шен пайхамарна Мухьаммадна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долчу оцу кхачаме долчу шариӀат юкъахь хӀиттийна парз долу, ваджиб долу хӀуманаш ду юкъараллица доьзна долу. Общество бохуш долчу хӀуманца доьзна долу. Парз долу, ваджиб долу хӀуманаш ду. Ца лелайча ца довлуш долу, уьш ца лелайча и общество, и адамаш, и юкъаралла къилахь хуьлуш долу. «كانت المجتمعات فوضى». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала адамашна ваийтучу хенахь, оцу адамашна юкъахь, оцу юкъараллайнашна юкъахь анархи хилла. Цхьа а хӀоьттина низам доцуш, цхьа а хӀоьттина къепе йоцуш, шайн луург лелош хилла уьш. «ترتكب الفواحش», боьхаллаш лелош хилла цара шайн лууш йолу, шайн дагадеана йолу. «وتقطع الأرحام», гергарлонаш хедош хилла цара, шайна ма-луъу. Иштта цара гергарлонаш ма хедаде, гергарлонийн зӀе йоха ма е аьлла царна тӀедожош, цхьа а дин ца хилла, я цхьа а низам ца хилла, я цхьа а шариӀат ца хилла. ويأكل القوي الضعيف, ницкъ болуш волчо гӀийланиг вууш хилла. ГӀийланиг вууш хилла бохург хӀун ду? Цуьнан даьхни шена лаахь хьадоккхуш хилла цо, цуьнах лай веш хилла цо, цунна гӀийла еш хилла цо, цунна тӀехь шена луург деш хилла цо, ницкъ болуш волчо, гӀийлачунна тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀучу хенахь хилла долу хьал ду иза адамашна юкъахь. فأصلح النبي صلى الله عليه وسلم المجتمع. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега делла долчу шариӀатца, Дала шега делла долчу динца и юкъаралла тойина, нисйина цо. И дерриге а вон хӀуманаш царна юкъера дӀадаьхна цо. Лело дезаш долу дика хӀуманаш ца лелийча мегар дац шуна аьлла хӀитторца а важибаш. И вон долу хӀуманаш, и сакхташ юкъара лелохь мегар дац шуна аьлла, уьш дӀадахарца а, уьш хьарам дарца а. И юкъаралла нисйина, тойина цо. Оцу юкъараллин дахар цхьатерра дика хилийтархьама массеран а. وأعاد بناءه على قواعد إسلامية جديدة. Иштта лаьтташ хилла долу и юкъаралла, и общество, и массо а вон хӀума шайна юкъахь хилла долу, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тойина, нисйина иза, бусалба дино хӀиттош долу керла баххаш тӀехь юха керла денйина цо иза. Денйина, керла йина цо иза, бусалба дино хӀиттийна хилла долчу коьрта баххаш тӀехь. Оцу коьрта баххий ши гӀортор хӀун ю? ركنها وأساسها أمران. Оцу бакъоний, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀе а йоьгӀна, и юкъаралла кхоьллина хилла йолу бакъонаш, бусалба дино яийтина йолу, шариӀато хӀиттийна йолу и бакъонаш, и низамаш, дерриге а оцу юкъараллица доьзна долу. И юкъаралла тоеш, церан гӀуллакх тодеш, цуьнца доьзна долу, и цуьнца йоьзна йолу и бакъонаш, и низамаш дерриге а шина хӀуманна тӀе доьгӀна ду. Церан бух ши хӀума ду, коьрта долу ши хӀума. هما من مستلزمات الإيمان وعلاماته. И юкъаралла тоеш хиларал совнаха и ши хӀума хӀинца вай дуьйцур долу. И бакъонаш ерриге, и низамаш, оцу юкъараллица доьзна долу и дерриге бусалба дино важиб ларалуш долу и низамаш шена тӀедоьгӀна долу и ши бух, и шиъ тешар, АллахӀах тешар, ийман бохуш долчуьнца ца хилча ца довлуш ши хӀума а ду и шиъ. И адам тешар долуш, верующий хилар, Делах тешаш ду аьлла долу и адам хилар билгало ларалуш долу ши хӀума а ду и шиъ. И ши хӀума адамехь делахь, иза АллахӀах тешаш хилар билгало ю иза. ХӀун ши хӀума ду иза? И ши хӀума аьлчи, хӀун ши бух бу и шиъ аьлчи, وهما المحبة والمسؤولية. Марзо хиларрай вовшашна юкъахь, безам хиларрай вовшашна юкъахь, жоьпалла хиларрай оцу адамашна юкъахь, я оцу адамашна тӀехь. Жоьпалла бохург декхарийлла ала а мегар ду, я ответственность боху хӀума а ду иза Ӏаьрбийн маттахь. Оцу шина хӀуманна тӀе, марзо хиларна тӀе, безам хиларна тӀе вовшашна юкъахь, жоьпалла, декхарийлла и ответственность бохуш долу хӀума, оцу адамаша оцу юкъаралло лардеш хиларнай тӀедоьгӀна ду оцу шариӀата дерриге оцу юкъараллица доьзна долу низамаш. И юкъаралла тоеш, и нисъеш Дала хӀиттийна долу. أما المحبة, марзонах лаьцна вай дийцича, безамах лаьцна вай дийцича, адамашна юкъахь, бусалба нахана юкъахь хила безаш болу. فهي محبة الإيمان العميقة. Иза АллахӀах тешарца хӀоттабелла болу безам а, АллахӀах тешарца хӀоттаделла долу я цуьнах схьакхолладелла йолу марзо а ю иза. КӀорггера йолу. КӀорггера йолу, тӀехула а йоцуш. Хьан цхьа интерес хилча, хьан цхьа маслаӀат хилча, еа йолуш, баа болуш и безам, и марзо, и дӀаяьлча дӀа а болуш йолу марзо яц иза, и интерес дӀаяьлча, и маслаӀат дӀадаьлча дӀаболуш болу безам бац иза. КӀорггера болу, даг чохь болу безам бу иза, Делах тешарца хӀоттабелла болуй, оцу Делах тешарца схьаболуш болуй. التي تربط المسلم بالمسلم برابطة أخوة الإسلام. Цхьа бусулба стаг вукху бусулба стагца, я цхьа бусулба зуда вукху бусулба зудчуьнца цхьаьна тухуш, цаьршинна юкъахь йолу зӀе кхуллуш йолу марзо ю иза, бусулба дин бух тӀехь. ХӀара а бусулба хилар бахьана долуш, важа а бусулба хилар бахьана долуш, уьш цхьаьна тухуш, царна юкъахь зӀе хӀоттош йолу марзо ю иза. КӀорггера йолу, даг чохь йолу, ийманах схьайолуш йолу, Делах тешаш хӀара а волу дела, Делах тешаш хӀара а волу дела. Цундела цаьршинна юкъахь кхоллуш йолу марзо ю иза. Безам бу иза, цундела кхоллуш болу. Интерес тӀехь, маслаӀат тӀехь кхоллуш болу марзо а, безам а бац иза. И дӀа ма даьллинехь дӀаболуш болу. التي ليس لها انفصام аьлла. цо кхидӀа. Хедаш боцуш. Ийман долуш и стаг мел ву, бусулба и стаг мел ву, даим лаьтташ ю и марзо а, оцу шина бусулба стагана юкъахь йолу и безам а цаьршинна юкъахь болу. Даим лаьтташ бу иза, хедаш бац иза. Маслахьатаца доьзна дерг, интересаца доьзна дерг муха ду? Тахана цхьаьна вайшинна интерес цхьаьна еанехь, марзо ю вайшинна юкъахь, безам бу вайшинна юкъахь. Кхана Ӏуьйранна дӀаелира, дӀаболуш бу вайшинна. Кхана Ӏийча юха е и интерес. Юха а хьайогӀуш ю вайшинна и марзо, и безам, и доттагӀалла, и дикалла а вовшашна юкъахь. Юха и кхана Ӏийча улла и дӀаяьлча, юха а дӀайоьдуш ю вайшинна. ХӀара бух, хӀара марзо, хӀара безам иштта бац. ХӀара даим лаьтташ болу безам бу, даим лаьтташ йолу марзо ю, Делах тешарна тӀедоьгӀна а ю иза, хедаш йоцуш ю иза. وهي فرض إيماني لا خيار للمسلم فيه. Бусулба стага харжам боцуш, сайн лаахь хилайтур ю ас, сайн лаахь хилайтур яц ас аьлла, харжам бан йиш йоцуша, Дала тӀедожийна долу парз долу, фард долу, ваджиб долу хӀума ду иза, и марзо. Бусулба нахехьа и марзо хиларрай, и безам хиларрай. Бусулба нахехьа Дала шех тешаш болчарна юкъахь массарна а цхьатерра тӀейожийна йолу марзо ю иза. Царна юкъахь хила езаш йолу. Бусулба нахана юкъахь. Бусулба стаг и мел ву, я бусулба зуда иза мел ю. Дино кхуллуш йолу, тешаро кхуллуш йолу марзо ю иза. Меттигой, цӀийной, дахарой, интересой, дуьнено кхуллуш йолу марзо яц иза. Делах тешаро кхуллуш йолу марзо ю иза. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла цу хьокъехь: إنما المؤمنون إخوة. Бакъдолуш, АллахӀах тешаш берш вовшийн вежарий бу аьлла. Вовшийн вежарий бу. Ваша бохург хӀун ду вай маьӀна? Ваша вай аьлчи, вешина ваша ца везийла дуй? Безам хила ма беза царна юкъахь, ца хуьлийла а дац иза. Дала и Делах тешаш берш, АллахӀах тешаш берш, уьш вежарий бу аьлла, цӀийца болу вежарий санна. ЦӀийца болу вежарий санна бохург хӀун ду? Цхьана дех схьабевлла бу уьш. Тахана долчу дахарехь бохург дац иза, Адамах схьадевлла массо а ма дай и адамаш. Делах тешарца доьзна долу вежаралла ду иза бохург ду. Цундела аьлла цо: إنما المؤمنون إخوة. Делах тешаш берш, АллахӀах тешаш берш уьш вежарий бу аьлла. И иштта хила деза, и ца хилча мегар дац боху маьӀна ду цуьнан. АллахӀа и Делах тешаш берш вежарий бу алар, иштта хила деза иза, хилийта а деза иза, ца хилча мегар дац боху маьӀна ду цуьнан. هذه الأخوة ليست بالمجاملة. Ахь цхьанне хаза хетийта, цунна дика хетийта лелош долу вежаралла дац иза. Бусулба дино тӀедожийна долу и вежаралла, и марзо, и безам хаза хетийта цхьанне. Цунна томехь дерг лелорхьама деш хӀума дац иза. وليست تبادل عواطف في الصورة. Цхьа гучахь долчу суьртехь, куц-кепехь вовшийн и цхьа дика хила гӀертар а дац иза. Делахь, суна хьо иштта ма хета, суна хьо вуьшта ма хета бахар а дац иза. Гучахь долчу суьртехь иштта куц-кепана лелош долу хӀума а дац иза. بل يجب عليك أن تغرسها في قلبك غرسا أيها المسلم. ХӀай бусулба стаг, хӀай бусулба зуда, ахь хьайн даг чохь дӀаде дезаш, чудизо дезаш долу вежаралла ду иза. ДӀаде дезаш, хьайн даг чохь дӀаде дезаш, хьайн даг чудизо дезаш долу вежаралла ду иза, марзо ю иза, безам бу иза. Даг чуьра дуьйна дӀа хьабохуш берг бу иза. وتجعلها في تعاملك مقياسا. Айхьа лелош йолчу юкъаметтигана барам бина ахь хӀотто безаш берг бу иза даима, и вежаралла, айхьа лелош йолчу юкъаметтиг тӀехь. Айхьа цхьаьна цхьа юкъаметтиг лелочу хенахь, сан хӀокхуьнца долу вежаралла муха ду те, сан хӀокхуьнца йолу марзо муха ю те, бусулба динца йоьзна ю те иза, я кхидолчу хӀуманца йоьзна ю те сан иза аьлла, барам бина хӀоттош ахь, айхьа хьо вустуш, ахь айхьа хьайн юкъаметтиг юстуш, муьлхха адамца айхьа и юкъаметтиг, бусулба стагаца ахь и лелочу хенахь. وتبذل فيها المال والوقت. Ахь иза хьайна барам бина хӀотто лело езаш хиларе терра, ахь хьайн даг чу иза йижийта езаш хиларе терра, цуьнан некъахь, оцу вежараллин некъахь, оцу марзонан некъахь даьхний а дайа дезаш ву хьо, декхар ду хьан иза, ваджиб ду хьан иза, къа а хьега дезаш ву хьо цу некъахь, декхар ду хьан иза, ваджиб ду хьан иза. Хан а езаш ву хьо цу гӀуллакхана, декхар ду хьан иза, ваджиб ду хьан иза. وتبذل الجهد لتخليص المسلم من الضيق والكرب, аьлла цо. Къахьега дезаш ву хьо бусалба стаг халонгарий, гӀайгӀанерий кӀелхьарваккхар тӀехь. Даьхни дайа деза ахь цу вежараллина. Декхар ду хьан иза. Хан яйа еза ахь цунна, къахьега а деза ахь цунна бохург ду, бусалба стагана тӀе цхьа хало хӀоьттинехь, цунна тӀе цхьа гӀайгӀа еанехь, цунна тӀера и хало дӀаайа, ахь цунна гӀо дар, ахь цунна гӀо дарехь, и хало цунна тӀера дӀаайарехь, хьо лелар, хан яйар ду иза, къахьегар ду иза, даьхни дайар ду иза. Хьашт долуш волчунна ахь гӀо дар даьхница, хьехарца, кхетамца, хьайн хенца цунна гӀуллакхе хьажар, хан яйар ду иза, къахьегар ду иза, даьхни дайар ду иза. Иза бусалба нахана вовшашна юкъахь лело дезаш, хила дезаш, оцу юкъараллина ца хилча ца долуш долу хӀума ду иза. Оцу кепара долу и вежаралла а, и марзо а, и безам. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лаьцна: لا تحاسدوا, ай бусалба нах, ай бусалба адамаш, вовшийн хьагӀ ма лелайойла аша. ولا تناجشوا, шаьш хӀума эца лууш доццушехь, шаьш и эца лууш долуш санна, шайн бусалба вешина цу хӀуманна мах, юхкуш йолчу хӀуманна мах хьалабаккха гӀерташ, цунна зе дан гӀерташ, оцу хӀуманна мах лакха а ма бохийла аша. ХӀунда аьлча и зе дар долу дела, и эца гӀерташ волчу вукхунна. Хьо хьо и эца лууш вац, хьо хьо и эца лууш воццушехь, хӀан, ас хӀокхунах оьцу хьоьгара иза бохуш, хьайна и езаш йоццушехь, хьайн мах хьалабохуш ву-кх хьо цуьнан. Вукхунна эца новкъарло хилийта цунна. И хӀума а ма леладойла аша вовшийн. ولا تباغضوا, оьгӀазлонаш ма йойла аша вовшийн. ولا تدابروا, баккъаш ма деттайла аша вовшийн. Баккъаш ма деттайла бохург ду: къаьсттина, салам ца луш, вист ца хуьлуш, юкъаметтиг йоцуш, юкъаметтиг хада а йина, иштта а ма хуьлийла шу, ма Ӏайла шу вовшийн, иштта и хӀуманаш ма леладойла аша, хӀай бусалба нах. ولا يبع بعضكم على بيع بعض. Цхьаммо цхьа хӀума йоьхкинчул тӀаьхьа, я йохка гӀерташ и велахь, хьавола, ас кхин а йорахе юхкур ю хьуна бохуш, ма бохийла аша. Цхьаъ цхьаьнгара цхьа хӀума эца гӀерташ велахь, ас кхин а алсам мах белла оьцу хьуна хьоьгара бохуш, иза а ма дойла аша вовшийн, и беш болу и мах, я и йохка-эцар доха ма дойла аша. وكونوا عباد الله إخوانا, хӀай Делан лайш, вежарий хуьлийла шу. المسلم أخو المسلم, бусалба стаг бусалба стеган ваша ву шуна. Бусалба зуда бусалба зудчун йиша ю шуна. Нус, марнана ши бусалба йиша ю шуна. Марйиша, нус ши бусалба йиша ю шуна. Стуннана а, марнана а ши бусалба йиша ю шуна. Уьш мостагӀий бац шуна. Вай вешан дахаре диллича иза. لا يظلمه. И бусалба стаг, оцу бусалба вешин, бусалба стеган ваша ву шуна. Цо цунна зулам ца до шуна цхьанний агӀор. Марнана а, нус а бусалба ши йиша хилча, оцу марнанас оцу несана цхьанний кепара зулам ца до шуна, я несо оцу марненаца мостагӀалла а ца леладо шуна, я цунна цхьана кепара зулам ца до шуна, я цунна новкъарло ца йо шуна, я дов а ца леладо шуна. ولا يخذله, цунна гӀо эшначу меттехь, цунна гӀо ца деш а ца вуьту шуна цо иза. Цунна гӀо эшначу меттехь, цунна гӀо ца деш ца вуьту шуна цо иза. ГӀийлаллехь ца вуьту шуна цо иза. ولا يكذبه, цунна харцдерг ца дуьйцу шуна цо. Бусалба стага бусалба стагана харцдерг дуьйцур дац шуна, хӀунда аьлча и ши ваша волу дела. ولا يحقره, я иза лахара а ца хета шуна цунна. Я иза атта а ца хета шуна цунна. Лахара хетар шел, лахара хетар шел, атта хетар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба нахана дина долу хьехарш, и бусалба нах муха хила беза вовшийн. И бусалба юкъаралла муха хила еза, бусалба нах вовшашна юкъахь лелош йолу юкъаметтиг муха хила еза, йовзуьйтуш, билгалдеш дийцина долчу дуккха а долчу хьадисех цхьа хьадис ду хӀара, маситта хӀума чугулдеш долу. Тахана вайна довза а, вай лело а дезаш долу. Ас ма-аллара, хӀара маьӀнеш хезна ца Ӏаш, вай вешан дахарехь хӀоранна а тӀедожо дезаш, довза дезаш, лело даха дезаш ду уьш. Марненца а, несца а, кхиболчаьрца а вайна кхетаме хилийта, вай муха лело деза уьш вай дахарехь аьлла, ас масал ма даллора, ас далийнарг масал бен дац цу юкъахь, оцу маьӀнийн. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла кхин, Делера салават-салам хуьлда цунна: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа а кхоччуш ийман долуш хир ма вац, ша шена дезарг шен вешина деззалц. Шух цхьа а кхоччуш ийман долуш хир ма вац, ша шена дезарг шен вешина деззалц. Ша шена дезарг шен вешина деззалц бохург цхьана тобанахь цхьаьнакхетта болчу бусалба наха вовшашна юкъахь дийцичхьана долуш хьадис дац хӀара. ХӀара хьадис доьзалехь зудчунна а, майрачунна а юкъахь догӀуш ду. ХӀара хьадис лулахошна юкъахь лело догӀуш ду, лело дезаш ду. ХӀара хьадис гергарчарна юкъахь лело догӀуш, лело дезаш ду. ХӀара хьадис юьртахошна юкъахь лело догӀуш, лело дезаш ду. ХӀара хьадис цхьана махкахь бехаш болчу, цхьатерра болчу массо а наха, бусалба нахана юкъахь лело догӀуш, лело дезаш ду. ХӀара хьадис дуьнен тӀехь болчу массо а бусалба наха цхьатерра шайн вовшашлахь лело дезаш, лело догӀуш ду. Хьайна дезарг, айхьа хьайн син, хьуна хьайна дезаш долу хӀума хьайн бусалба вешина, я хьайн бусалба йишина деззалца кхоччуш ийман долуш хир вац шух цхьа а, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Адамаш вовшашна юкъахь лелош йолу юкъаметтиг ма ю иза. И адамаш вовшашна юкъахь лелош йолчу юкъаметтиг тӀехь Делах тешарца доьзна хӀоттийна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и низам. «وتبدأ هذه المحبة من البيت بين الزوجين», баха шайх Нуруддин Ӏитра цундела. И безам, и хӀинца вай бийцина болу и безам, и марзо, и вежаралла, и бусалба дино, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шариӀато юкъаралла тоеш хӀиттийна долу низамаш шена тӀедоьгӀна долчу шина бахах цхьабух болу и марзо, и вежаралла, и безам дуьххьара болалучу хенахь, доьзал чохь майрачунна, зудчунна а юкъара дӀаболалуш бу иза. Дуьххьара. «ولو بالتكلف والتجمل». Цаьршинна вовшийн даг чохь и ма-дарра дацахь а, и хилийта хьажа дезаш ду и шиъ. Доцург дийцина а, доцург ду моттийтина а, зудчунна а, майрачунна а юкъахь дерг ду вай хӀинца дуьйцург. «وبين الأولاد والوالدين». Берашна а, ден-нанна а юкъахь хила безаш безам бу иза, хила езаш марзо ю иза, хила дезаш вежаралла а ду иза. Хьайн доттагӀчуьнца и вежаралла лела а деш, хьайн деца-ненаца ахь и вежаралла ца леладар доккха гӀалат ду. Оцу хьадисах нийса ца кхетар ду иза. Хьайн цхьаьна доьшуш, хьайн цхьаьна лелаш, хьайн цхьаьна балха тӀехь, хьайн цхьаьна чохь, арахь лелаш волчуьнца ахь и лела а деш, хьайн гергарчаьрца, хьайн чохь болчаьрца, хьайн берашца, хьайн деца-ненаца ахь и ца леладар, и хьадис хьайн дахарехь ахь цаьрца ца леладар гӀалат ду иза, нийса дац иза. «وبين الإخوة», тӀаккха вежаршна а, йижаршна а юкъахь лело догӀуш ду иза цул тӀаьхьа. «ثم الأرحام», тӀаккха гергарчарна юкъахь лело догӀуш ду иза. «والجيران», лулахошна юкъахь лело догӀуш ду и хьадис. Оцу хьадисан маьӀна. «وهكذا يجب أن تعم جميع أهل الإسلام». ТӀаккха оцу кӀеззиг долчун тӀера дӀа а доладелла, долуш иштта гена а долуш, дерриге, берриге а бусалба нахана юкъахь лело дезаш, лело догӀуш ду иза цхьатерра. И хьадис, оцу хьадисо гойтуш долу вежаралла, я оцу аято а, хьадисо гойтуш долу вежаралла, и безам а, и марзо а, и шена дезарг шен вешина дезар. ШолгӀа бух буьйцу вай тӀаккха кхидӀа. «وأما المسؤولية وهي الالتزام بالتكاليف والواجبات دينية أو دنيوية». Жоьпалла вай аьлча, декхарийла вай аьлча, ответственность вай аьлча, и юкъаралла нисъеш шариӀато хӀиттийна долчу низамаш, и шариӀато хӀиттийна долу и низамаш шена тӀедухуш болу шолгӀа бух бу иза. Жоьпалла хилар адаман тӀехь, и дуй цунна хаар, и декхарийла хилар цо и лелор. И хӀун ду вайна лууш долу и декхарийла аьлча, и жоьпалла аьлча, динца доьзна долуй я дуьненаца доьзна долуй я Дала тӀеэгайна долу и декхарш шен кхочушдар ду иза. Уьш лардар а ду иза. Динца доьзна долу, дуьненаца доьзна долу декхарш лардар, кхочушдар, уьш лелор ду иза. «وأداؤها كاملة غير منقوصة». Дерриге а дан ма-дезза уьш кхочушдар, шайца цхьа а кхачам бацар доцуша, дан ма-дезза эшам боцуш цхьа а уьш кхочушдар, лелор а ду иза. «فهي أساس قوام الأمم». Умматаш, адамаш, юкъараллаш шайна тӀехь лаьтташ долу баххаш ду уьш. Оцу кепара и декхарш кхочушдар, и лелор. Дала динца а, дуьненца а доьзна долу, тӀеэгайна долу и декхарш, уьш адамаша, юкъараллаш эр ду-кх вай, и общество, и умматаша шайна тӀедоьгӀна, шайна тӀехь лаьтташ долу хӀуманаш ду уьш. وخصوصية الإنسان في العالم. Дала адам хӀокху Ӏаламаш чохь кхуллучу хенахь къаьсттина оцу декхарца, я декхарийлица, я оцу жоьпаллица хаьржина, къастийна долу хӀума а ду иза. И жоьпалла цунна тӀедожорца, я адамо иза къобалдарца. وهي الأمانة التي وحملها الإنسان. Дала дуьххьара и тешамалла лаьмнашка а, стигланашка а, латтанашка а и кховдийначу хенахь цара тӀе а ца лаьцна иза. Адамо шена тӀелаьцна долу тешамалла, ша дӀакхоьхьур ду иза аьлла. Адамо шена тӀелаьцна хилла долу тешамалла, и аманат, и ду иза, и вай дуьйцуш долу и жоьпалла. ХӀун ду иза? Дуьненца доьзна долуй я, динца доьзна долуй я Дала тӀеэгайна долу декхарш кхочушдеш, дан ма-дезза кхочушдеш, лела а деш уьш дӀадахьар. Иза юкъаралла тодеш, нисдеш, шариӀато хӀиттийна долчу низамийн шина баххах цхьа бух бу иза, шолгӀа бух бу иза. Дуьххьарлийниг марзо хилар ду, вежаралла хилар ду, шолгӀаниг и ответственность хилар ду хӀора адаман тӀехь. И ответственность бохург ду и декхарш кхочушдар адамо, уьш лелор. Лело ма-дезза, эшам а боцуш. Ша дан дезарг ша дан ма-деззара чекхдаккхар, динца доьзна дерг хуьлийла иза, я дуьненца доьзна дерг хуьлийла иза. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم شمولها. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай пайхамара тӀаккха билгалдина и декхарш дерриге а. Динца доьзна дерш а, дуьненца доьзна дерш а. И масъулия бохуш долу хӀума, и жоьпалла бохуш долу хӀума, и ответственность бохуш долу хӀума массо а хӀума чулоцуш дуй. Дахара ерриге агӀонаш и чулоцуш дуй, чулацаме дуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, довзийтина иза. Шен хьадисехь хӀинца вай дуьйцур долу. Кхин а цо довзийтина: وتأكيد فرضيتها بغاية القوة في الحديث المتفق عليه. ЧӀогӀа маьӀница имам Бухарис а, имам Муслима а дийцина долчу хьадисехь чӀогӀа долчу маьӀница и декхар чӀогӀа декхар хилар, и жоьпаллий ваджиб, и фарз чӀогӀа хилар довзийтина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь. قال, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: كلكم راع, шух хӀора а Ӏу ву шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шух хӀора а Ӏу ву, аьлла. Ӏу бохург ду цхьана хӀуманна Ӏуналла деш волу стаг ву-кх иза. Ӏуналла деш волу стаг мила ву? Цхьа хӀума лардеш, и лелош волу стаг ву иза, оцу хӀуманах жоп дала а дезаш юха. Ӏуналла деш волу стаг, цхьана хӀуманна Ӏуналла дийриг, цхьана хӀуманна Ӏу ву вай аьлчи, и ша Ӏуналла деш долу хӀума лелош, и лардеш волу стаг ву иза, оцу хӀуманах юха жоп дала а дезаш. Цундела боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шух хӀора а Ӏу ву шуна, боху цо дуьххьара. Массо а адам, дерриге а адам, цхьа а юкъара волуш воцуш, жиманиг, воккханиг, зуда ерг, иштта верг, вуьшта верг, да верг, кӀант верг, цхьа а юкъара волуш воцуш, كلكم راع, шух хӀора а Ӏу ву шуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وكلكم مسؤول عن رعيته. И ша Ӏуналла деш лелош долчу хӀуманах лаьцна шух хӀоранга а хаттам бийр болуш бу шуна, аьлла цо. Жоьпалла ду-кх вай дуьйцуш дерг, декхарийла ду-кх вай, ответственность ю-кх вай юьйцуш ерг хӀинца. ХӀора бусулба стаг, хӀора адам шегахь долчу хӀуманна тӀехь Ӏу ву иза. Оцу ша Ӏуналла деш долчу, лелош долчу хӀуманна тӀехь Дала цуьнга хаттам бийр болуш бу цунна. Масалш далийна кхидӀа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ша аьлла долчу чулацаме долчу дешнашна. فالإمام راع, паччахь бусулбанех, куьйгалхо, церан имам Ӏу ву, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша хӀоттийна, ша хаьржина болчу бусулбанех Ӏуналла деш, церан дола деш, церан гӀуллакхе хьожуш. Далла хьалха церах жоп дала дезаш волуш. Ша муха Ӏуналла дира, муха хьаьжира ша, муха дола дира ша церан. وهو مسؤول عن رعيته, аьлла пайхамар тӀаккха, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу ша Ӏуналла деш долчу адамех лаьцна, махках лаьцна, массо а хӀуманах лаьцна хаттам бийр болуш бу цуьнга. АллахӀа хоттур долуш ду цуьнга хӀора хӀуманах лаьцна. Цхьа а юкъара ца далийтуш. «والرجل راع في أهله», аьлла пайхамар кхидӀа, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг, борша стаг шен доьзалехь Ӏу ву шуна, аьлла цо. Шен доьзалехь Ӏу ву иза. «وهو مسؤول عن رعيته», ша Ӏуналла деш долчу оцу хӀуманах лаьцна хаттам бийр болуш бу цуьнга. Муха лелайра ахь и хьайн доьзал? Муха кхиийра ахь иза? Муха хьажийра хьо цаьрга? Дин Ӏамайрий ахь царна? Дуьненца доьзна дерг Ӏамайрий ахь царна? ТӀалам бирий ахь церан? Ӏуналла дан ма-деза дирий ахь церан? Царна оьшург массо а хӀума хилийтирий ахь? Динца доьзна дерг, дуьненца доьзна дерг? Аьлла, оцу хӀора хӀуманах лаьцна, дерриге дахарх лаьцна АллахӀа хаттам бийр болуш бу оцу доьзалехь да волчу борша стаге. Божарий, зударшна тӀехь бу я лекхахь бу аьлчахьана дӀадолуш дац иза. И аьлчахьана дӀадоьруш дац иза. Шега хӀора ша яьккхина йолчу хенах лаьцна, хӀора шен берах лаьцна, доьзалхочух лаьцна, зудчух лаьцна, массо а хӀуманах лаьцна хаттам бийр буй хаа деза адаман. Кхузахь хаа деза иза, тӀаккха шолгӀа зуда ялош хилча, и шалха хир буй шена и хаттам. Божаршна, борша стагана. Дуккханна а дага ца догӀуш дерг ду иза. Дуккханна а ца девзаш дерг ду иза. И хаттам шалха хир буй шега, ши доьзал хилча, шиъ хир ма бу цуьнга, кхоъ хилча, кхоъ хир бу цуьнга иза, виъ хилча, диъ хир бу цуьнга иза. КхидӀа аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «والمرأة راعية في بيت زوجها». Зуда шен майрачун хӀусамехь, шен хӀусамден хӀусамехь, шен хӀусамехь Ӏу ю шуна иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «وهي مسؤولة عن رعيتها», ша Ӏуналла деш долчу хӀуманах лаьцна цуьнга хаттам бийр болуш бу шуна аьлла. Муха лелайра ахь и хьайн хӀусам? Муха лелайра ахь и хьайн бераш, хьайн доьзал? Муха кхиийра ахь уьш? Хьажа ма-деза хьажийра хьо цаьрга, я ца хьажийра хьо? Дола дан ма-деза дира ахь церан, я ца дира ахь? ХӀусам лело ма-еза лелайра ахь, я ца лелайра ахь? Чу ваийта мегаш верг, воцург хьажийра хьо, и ларвира ахь, я ца ларвира ахь? Чохь оьшург, ца оьшург, хилийтар, ца хилийтар, и лардира ахь, я ца лардира ахь? ЦӀено латтайра ахь, я ца латтайра ахь? Бераш кхиош беш болу болх бан ма-безза бира ахь, я ца бира ахь? ХӀора хӀуманах лаьцна, оцу хӀусамца доьзна долчу хӀуманах лаьцна, хӀораннах лаьцна оцу зудчуьнга а хаттам бийр болуш бу. «والخادم راع في مال سيده». Цхьана стагана, цхьана адамана гӀуллакх деш волу стаг, хидмат деш волу стаг, цхьана кхечунна гӀуллакхе хьожуш волу стаг, и лай велахь, я вуьшта гӀуллакхе хьожуш верг и велахь, мехах эр ду-кх вай. Оцу ша лелош долчу шен элан, я шена мах луш волчу, я ша шена гӀуллакх деш волчу оцу стеган даьхни тӀехь Ӏу ву шуна иза, аьлла пайхамар кхидӀа, Ӏалайхиссалату вассалам. «وهو مسؤول عن رعيته». Оцу ша Ӏуналла деш долчу оцу хӀуманах лаьцна хаттам бийр болуш бу шуна цуьнга. Хоттур долуш ду шуна цуьнга. «والرجل راع في مال أبيه». Цхьа стаг шен ден даьхни тӀехь Ӏу ву шуна, аьлла цо. Да къанвелла, воккха хилла, я воккха хилла герга вахана, шен даьхни ду цо цуьнга, кӀанте дӀаделла, берашка шен дӀаделла, цаьрга леладойтуш, кхидойтуш. Цунна тӀехь Ӏуналла дан дезаш, и Ӏу ву шуна иза оцу даьхни тӀехь. И лело ма-дезза лелорца, иза эрна да ца дайтарца, закат даларца, иза эшаме ца хилойтуш, иза цуьнца йохк-эцар лелорца, кхиорца иза, и даьхни лардарца иза Ӏу ву шуна и стаг, «وهو مسؤول عن رعيته», оцу ша Ӏуналла деш долчу оцу даьхнех лаьцна хаттам бийр болуш бу шуна цуьнга, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха а: «فكلكم راع», шух хӀора а, шух массо а Ӏу ву шуна, хӀай бусулба нах, «وكلكم مسؤول عن رعيته», шух хӀоранга а, массаьрга а ша Ӏуналла деш долчу хӀуманах лаьцна хаттам бийр болуш бу шуна, аьлла, дуьххьара ша дӀадолочу хенахь аьлла долчу дешнашца чекхдаьккхина и хьадис пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа цо кхузахь балийна берш коьрта-коьрта болу нах бу. Масалш ду цо далийнарш хӀокху хьадис юкъахь. И дерриге адам чулоцуш гулдеш ду цо дуьххьара аьлла долу дешнаш шай, и хьадис долийна долу дешнаш, хьадис чекхдоккхуш хилла долу дешнаш шай. Маьждигехь имам болх беш волу стаг Ӏу ву иза. Оцу ша Ӏуналла деш долчу хӀуманах лаьцна, оцу шен балхах лаьцна жоп дала дезаш ву иза. Нахана хьехам беш, хутӀба деш волу стаг Ӏу ву иза. Декхарийлла, жоьпалла ду цунна тӀехь. Вай дуьйцуш дерг хӀун ду? Декхарийлла а, жоьпалла а, ответственность ма ю вай юьйцуш ерг хӀинца. Бусулба дино, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла долчу шариӀато и юкъаралла тоеш, нисъеш, хӀиттийна долчу низамийн баххех цхьа бух ма бу вай хӀинца буьйцуш берг. Аца хутӀба деш волчо и хутӀба дан ма-деза деш дацахь, цо цунна бан ма-беза кечам беш бацахь, лело ма-деза цо иза лелош дацахь, Дала хаттам бийр болуш бу цунна. Ишколехь волу хьехархо, дуьххьара еша а, язъян а Ӏамадуьйлуш долчу берашна волу хьехархо и велахь, 10-гӀа, 11-гӀа класс чекхйолчу хенахь, тригонометри хьоьхуш волу хьехархо и велахь, оцу ша беш болчу балха тӀехь, оцу бераш тӀехь, оцу дешархошна тӀехь Ӏу ву иза. Я Ӏу ю иза, и зуда, и хьехархо. Оцу ша Ӏуналла деш, ша лелош долчу оцу хӀуманах лаьцна, оцу берах лаьцна, хӀораннах лаьцна хаттам бийр болуш бу цуьнга. Жайнин цӀа чохь болх беш цхьа стаг велахь, библиотеки чохь, Ӏу ву иза. Оцу чохь бан безаш болу болх бан ма-безза барх лаьцна, оцу хӀора жайнах лаьцна, цо церан бан ма-безза тӀалам бира я ца бира, я болх иштта бира цо аьлла, хаттам бийр болуш бу цуьнга. Министр и велахь, паччахь элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Паччахь хилла ца Ӏа иза, цуьнан метта верг а ву иза, префект и велахь, министр велахь, начальник отдела и велахь, пенси цхьа хаац суна, кхин важа дуккха а хуьлу уьш. Ӏу ву иза, оцу хӀораннах лаьцна, ша Ӏуналла деш болчарах лаьцна жоп дала дезаш ву иза. И стаг велахь, и зуда елахь. Жа дажош волу жа Ӏу муха ву жоп дала везаш? Ша дажо дигина долчу оцу жанах. Иштта хӀора а ша беш болчу балхах, шена тӀедоьжна долчу декхарийлах, жоьпаллех а жоп дала дезаш ву иза. Дуьненахь шел лакхахь болчарна ца лахь а, шега хаттам бан безачарна ца лахь а, АллахӀана хьалха билггал жоп дала дезаш ву иза. Хоттур долуш ду иза цуьнга. Оццул кхачаме ду, оццул деза ду, оццул доккха ду, оццул лакхара маьӀнаш долуш ду Дала, субхьанаху ва таӀала, шен элчанна Мухьаммадна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долу шариӀат. ШариӀат кхачамалла дуьйцуш ма дара вай. فإذا ضيعت المسؤولية في أمة ضاعت الأمة. Ответственность бохуш долу хӀума цхьана адамашна юкъера, цхьана уммат юкъера дӀадалахь, цара иза дайахь, и жоьпалла лардар бохуш долу хӀума, и уммат, и адам, и юкъаралла дайна дуй хаалахь, бах тӀаккха шайх Нуруддин. И хӀораммо а ша лардан дезаш долу и жоьпалла лардеш дацахь, шен декхарш цара кхочушдеш дацахь, и уммат, и къам, и адамаш дайна дуй, дӀадаьлла дуй хаалахь хьайна. وإذا ضاعت في كل الأمم فهو خراب العالم. Нагахь санна дуьнен тӀехь мел долчу массо а умматашна юкъера, адамашна юкъера, къаьмнашна юкъера и жоьпалла, и ответственность бохуш долу и тешамалла дӀадалахь, иза дуьне дохар ду хьуна иза. Дуьне талхар ду хьуна иза. Дерриге а Ӏалам талхар а ду хьуна иза. Царна массарна а юкъера и дӀадалахь. وهذا معنى الحديث الصحيح المشهور. И ду иза гӀардаьлла девзаш долчу нийса хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу дешнийн маьӀна: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Жимма хьалхо дийшира-кх вай иза Бухари тӀехь. إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. Нагахь санна тешамалла дар хьайнгахь, къематде хӀоттар ларделахь хьайна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. متى الساعة, маца ду те къематде хӀоттар сахьт, маца хӀуттуш ду те къематде аьлла, цхьаммо шега хаьттичи, и тешамалла нагахь санна адамаш дайахь шайна юкъера, къематде хӀоттар ларделахь, аьлла цо. И жоьпалла, и ответственность бохуш долу хӀума адамашна юкъера дӀадолий, цара дойий иза? Цара и лар ца дой, къематде хӀоттар ларде хьайна, герга ду хьуна иза тӀаккха, аьлла цо. Билгало ю хьуна иза, къематде хӀоттар герга хилар. وأهم هذه المسؤوليات التي فرضها الله تعالى. И декхарш, и ответственность бохуш долу хӀума АллахӀа тӀеэгайна долчу оцу декхарех уггар коьрта долчу хӀуманех ду хьуна الصدق أو صدق الحديث, деш долу къамел пуьташ боцуш, аьшпаш боцуш цӀена хилар. وأداء الأمانة, шех тешна шега делла долу хӀума лардар, кхочушдар, шена тӀедожийна долу и декхар кхочушдар, шех теша а тешна, шега цхьа хӀума дӀаелча, я шена тӀе цхьа декхар диллича, я шена тӀе цхьа болх биллича, иза кхочушбар. وصلة الرحم، أي القرابة, оцу декхаршна юкъа догӀуш ду хьуна, иза уггар коьрта долчу оцу декхаршна юкъа догӀуш ду хьуна гергарлонаш латтор. Бусулба наха вовшашна юкъахь гергарлонаш латтор. ЦӀийца гергарло ду иза кхузахь дуьйцуш дерг. وحسن الجوار, дика лулахо хилар. Лулахой вовшашна юкъахь дика хилар, оцу декхаршна юкъа догӀуш ду хьуна иза. ورعاية الأيتام, боберийн Ӏуналла дар, бобераш Ӏалашдар. Иза а цу юкъа догӀуш ду хьуна. وإنصاف العمال والكادحين, къахьоьгуш болчу къинхьегамхой а, белхалой а дала дезаш долу хьакъ дала ма-дезза дӀадалар царна. Кхачо ма-дезза царна иза дӀакхачор. Зулам ца деш, зен ца деш царна. Иза а оцу жоьпаллина юкъа догӀуш ду хьуна. وإكرام المستضعفين, гӀийлаллехь болуш болчу нехан лерам бар, церан сий дар, церан гӀуллакхе хьажар, уьш дӀа ца теттар, иза оцу жоьпаллина юкъа догӀуш ду хьуна. وتحفظ الخيرات كلها والطاعات باجتناب المحرمات. Дерриге а диканаш оцу адамашна юкъахь долу, оцу общество юкъахь долу, оцу юкъараллина юкъахь долу и дерриге а диканаш лардеш долу хӀума а ду хьуна, Далла муьтӀахь хилар лардеш долу хӀума а ду хьуна, хьарам долчу хӀуманех ларвалар. Хьарам долчу хӀуманех нагахь санна ларлой вай, бохург ду цуьнан маьӀна. Дерриге а диканаш ларделла хир ду вай, вайна юкъахь долу. Хьарам долу хӀуманаш вай нагахь санна дийлийтуш хуьлий, диканаш дӀадевр ду вайна юккъера. Дала луш долу диканаш дӀадевр ду вайна юккъера. Беркат дӀадер ду вайна юккъера. Къинхетам дӀабер бу вайна юккъера. Делан къинхетам дӀабер бу вайна юккъера. وبالاستغفار والتوبة سريعا لمن وقع في شيء منها. Нагахь санна цхьаьнгара цхьа хьарам долу хӀума далахь дожахь, сихонца цо цунна Деле гечдар дехарца я цо цунна тоба дарца хир ду хьуна и Делан диканаш а, дикаллаш а оцу нахана юкъахь йолу ларъяр. لا سيما الكبائر. Къаьсттина чӀогӀа ларвала дезаш дерг даккхий къинош ларалуш долу хӀуманаш ду хьуна. Къаьсттина чӀогӀа ларвала дезаш дерг. Оцу юкъараллин юкъера и дикалла дӀа ца ялайта, и дика хӀуманаш дӀа ца далайта, и Делан беркат дӀа ца далайта, дерриге а хьарамлонех ларвала веза, къаьсттина чӀогӀа ларвала везаш дерг даккхий къинош ларалуш долу хӀума ду хьуна. ومنها هذه السبع الخطيرة المهلكات. Адам юкъаралла хӀаллакдеш долу, даккхий ларалуш долу хӀара ворхӀ хӀума а ду хьуна цу юкъа догӀуш, оцу даккхийчу къинош юкъа догӀуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисехь дийцина долу. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: اجتنبوا السبع الموبقات. ХӀаллаквеш долчу ворхӀ хӀуманах ларлойла шу, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша и адам хӀаллакдеш, хӀаллакхилуьйтуш долчу, и юкъаралла а уьш царна юкъахь даржахь, и хӀаллакдеш, и хӀаллакхилуьйтуш долчу. الشرك بالله, АллахӀаца цхьаьна кхечунна Ӏибадат дарх ларлойла шу, цуьнца накъост варх ларлойла шу. والسحر, бозбунчаллех ларлойла шу. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق, бакъонца бен Дала де магийна доцуш хьарам дина долу адам, бусулба стаг верах ларлойла шу, бусулба воцург верах ларлойла шу. وقتل النفس аьлла кхузахь пайхамар, Ӏалайхиссалам. Муьлхха адам дерах ларлойла шу, бакъонца бен Дала де магийна доцуш долу. وأكل الربا, диъалгӀа хӀума ду иза тӀаккха. ХӀаллаквеш долчу хӀуманах ларлойла шу аьлла долу ворхӀ хӀуманах риба даар, и лелорах ларлойла шу аьлла цо. Риба хӀун ду элира вай? Ял, са йоккхуш декхар далар ду иза. Совнах тӀе са йоккхуш, юхалучу хенахь, дукха дерзочу хенахь, кхин хӀоккхул тӀелур ду ахь суна ахча аьлла, декхар далар ду иза. Иза хӀаллаквеш долчу даккхийчу хӀуманех, даккхийчу къинойх ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах ларлойла шу аьлла. وأكل مال اليتيم, боберан даьхни даарх ларлойла шу. والتولي يوم الزحف, тӀом марсабаьлла хӀоьттина боьдуш болчу хенахь цу тӀамера дов дарх ларлойла шу, даккхийчу хӀуманех ду иза. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات, цӀена болу, шайгара цхьа а вон хӀума даьлла боцуш болу, бусулба зударшна тӀехь йоцу цӀе кхолларх ларлойла шу, зина дина цара аьлла. Иштта и цӀе кхоллар адам хӀаллакдеш долчу, адам хӀаллакхуьлуьйтуш долчу оцу ворхӀ хӀуманна юкъа догӀуш ду. И ворхӀ хӀума уггар коьрта долу, уггар даккхийчарах ду боху шейх Нуруддина, вай шех лардала дезаш долу, вайна юкъера диканаш дӀа ца довлайтархьама, уьш лардархьама, Далла вай муьтӀахь хилар лардархьама, кхидӀа долчу даккхийчу къиношца цхьаьна. وأحكم أيها المؤمن مواقفك كلها. باستحضار رقابة الله وأنه مطلع عليك فيها. ХӀай бусулба стаг, хӀай бусулба зуда, хӀай Делах тешаш верг, хӀай Делах тешаш ерг, хьайн дерриге а леларехьа даим дагахь латтош, хьожуш хуьлийла хьо АллахӀана хьо гуш вуй, цунна айхьа деш дерг, айхьа лелош дерг гуш дуй. Даим и дагахь латтош, даим и коьрта чохь долуш, даима айхьа деш долу хӀума и хаа а хууш, и довза а девзаш деш хуьлийла хьо. Ахь лелош долу хӀума дерриге а АллахӀана гуш дуй а, Дела хьоьга хьожуш вуй а, хьан тергам беш вуй а, хьо гуш вуй а хууш хуьлийла хьо. Айхьа лелош долчу хӀуманаш тӀехь. Хьайна хӀуъа а дан дагадеача, дика хӀума дан хьайна дагадеачи а, вон хӀума дан хьайна дагадеачи а, Дела хьайн тергам беш вуй хоийла хьуна, и хаа а хууш дойла ахь иза. АллахӀана Далла хьо гуш вуй хууш дойла ахь иза. Я дан дезаш дацахь, вон хӀума и делахь, ца деш Ӏаддуьтийла ахь иза. كما جاء في الحديث الصحيح المشهور, гӀардаьлла девзаш долчу нийса хьадисехь деана ма-дарра, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьсанах лаьцна Жабраил-малайко шега хаттар динчу хенахь аьлла хиллера аьлла: أن تعبد الله كأنك تراه. Иза ихьсан, иза уггар лакхара даржа ду иза адамийн шега кхача йиш йолуш долу. И эвлаяаш шега кхочуш долу даржа ду иза, уггар лакхара даржа ду иза. Иза ахь АллахӀана Ӏибадат дар ду, хьайна иза гуш волуш санна. Хьайна иза ган а гуш хьо цунна Ӏибадат деш волуш. Иза хьайна хьалха а волуш, хьайна и ган а гуш цунна хьо Ӏибадат деш волуш санна ахь Ӏибадат дар ду иза. Муха хир дара иштта Ӏибадат деш волуш? ЧӀогӀа хир ма дара иза, уггар дика хир дара иза. ТӀаккха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Нагахь санна хьуна и гуш вацахь, ва ма ваций хьуна и гуш. Хьуна и гуш вацахь а, цунна хьо гуш ву хьуна, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ихьсан, и уггар лакхара даржа, и эвлаяийн даржа, и адаман уггар дика хила йиш йолуш долу даржа, иза ахь АллахӀана хьайна и гуш волуш санна Ӏибадат ду хьуна иза, Ӏибадат дар ду хьуна иза. Иштта дика Ӏибадат дар ду хьуна иза. Ткъа хьуна иза гуш вацахь а, хьуна иза гойла дацахь а дуьненахь, цунна хьо гуш вуй хаалахь. Ахь и дагадаийтича, хьайна и гуш волуш санна Ӏибадат далур ду хьоьга, боху маьӀна ду цуьнан. И лардан хьажа веза хьо, боху маьӀна ду цуьнан. Кхузахь чекхдолу шайх Нуруддина дуьйцуш долу АллахӀа шен элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делла долчу шариӀата кхачамаллех лаьцна долу дийцар. ШариӀата дика агӀонаш йолу дийцар. ХӀинца вай дийцина долу хӀора хӀума Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу шариӀата мел кхачаме ду, мел хаза ду, мел дика ду дийцина хӀума дара иза, хӀора дерг. Цуьнан хазалла а, цуьнан дикалла а, цуьнан кхачамалла а гойтуш долу хӀума дара иза. Доцца а дийцира иза, Ӏелам наха даккхий яздина жайнаш ду хӀокхунах лаьцна. Махьасину ал-Ислам я Махьасину шариӀа олуш долу оцу цӀарца. ШариӀата дика агӀонаш, я шариӀата дикаллаш, я бусулба дина дикаллаш аьлла. КхидӀа шайх Нуруддин дуьйцур дерг жайна ша дӀадерзоле хьалха тӀаьххьара долу дакъа ду иза. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьакъ доккха хиларх лаьцна дуьйцур ду цо. Пайхамар хьакъ доккха хиларх лаьцна, пайхамар бакъо вай цуьнан агӀор хила езаш йолу юкъаметтиг а иза йоккха хиларх лаьцна, вай лело дезаш долу хӀума, вай лардан дезаш долу хӀума доккха хиларх лаьцна дуьйцур ду цо вай цуьнца, Дала мукъ лахь.